ลมบจงเอมิสิคอนสติทูเอนซีลงบางพารุตรกเสียบางผู้บีจีพีกระชิงบิดูกิจุยkelangan dimrong ora tatu bit kapang terasai kidengpo rong plempla malong ingding trokse hawar festival katalon je phat kachisik chedangpo lomba jong emisi constituency long bang pharut trokse bang phu BJP kaching bidu lomba jong emisi constituency kapalu gita asro madunga long BJP amaya long prakja masong pen BJP long ching bidu MLA election nang legit dok apora hut kedam tang ni thoma prang socheng MEC constituency harlu tami bangsuri isi sose lapen lomba jong MEC constituency along bang pharu troksi ar mu BJP along chepok dunsi KAC ACM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen pherakyang nu lamthi jaipo Dipuben Heras can be report Northeast Bay News Majong konsensi anang siang sa sabi nito mga kagawi ning samjit pensiponan bang trok lapen puthot 100 sose abang tubang piatum lapen puthot ilito bisay NEPN puthot taswasay sket hon buhar chini pagi ji phan sabi kagawi phan ilito team lumajong hin bentani alito phan bil jumi na partia ko kadom kami jumi socheng konsensi tame bang surisi abadu lapen ke ko ola da kamreng konsensi laing longa padan bang don surihini ra don krisi ge BJP party long sing chapa of no tim yang long ta chape of no le ada ka be pini bang ke bang jundo akoda সকলোকে konang dun aha ঠিক হৈছে আপোনালোকে আমাৰ ভাত খাই যাব rong plempla malong ingding trokse hawar festival katalon je phat kachisik chedangpo Lakhain Korazi, Borjan constituency lapen Lakha Crescer Cap, Dhonsuri constituency Kachitok National Highway 29 area long Rong Plimplam LP School Patua Klamalong Ingdeng Troxi Hawar Festival Surihinira Inkorapko apartment Nipai Crazy Ben Krihini Arkoajiklo Nini apartment Paman Ponji apat Kachisik Kachidengpo Nini apartment Paman Ponji apat Kachisik Kachidangpo Labangso Hawar Festival Mesen Me Epen Kapaman Ponji Aphat Kachisik Chedang Pon Bom Tanglu Lapen Korbeng Longarat Doan Pusitami Aliralon Nangkipi Dunji Aphat Herjumi Churhangpo Lapen Labangso Hawar Festival Kapaman Pon Nangkok Alam Thi Reception Committee Kongchunbang Khoya Kathar Ahinpe Kejapon Ki Rong Plemplam Lapen Rong Thilu Hawar Arat Doan Kacharli Pencheng Long Jutang Jubat Lamet Lamchong Pindeng Support Lunjir Herjir Haihui Kepang Choji Aphat Sonsuria Kisungpen Jitham Chipari Ponang Ji Ning isi Kedo Thekji Aphansi Labang So Hawar Festival Paman Ponji Pusi Ning Jepo Lapenadun Thu Freedom Tisu Kongchun Bang Hawar Kangthura Terang Ahin Pen Kadok Kawe Karbeng Longorat To Anaphat Nang Kilang Dun Pen Aliralo Nang Kipi Ji Aphansi Chuning Jepo Borjan Pen Hemari Bay Report Northeast Bay News Nanglitu media kortit dak rong Plimplam lapen rong Thilu la Hawar Festival matang te Hawar rong aji long nanglitum nang chitong pot churu lo sinilitum RC hin ben ke nili RC general secretary lo la sinilitum sig dang bom lo la penon kitang pusi kiba ang thek do bom lo nilitum penapedam di patangun po pen mesen pen kapat chuni phan nilitum bor ipon po la pen nilitum la don rap matang te jpjir po pen akira pen non nilitum joyki pen si klembom dam bom lang la si nilihin pen bangke chun pamekaji pu pusi nilihin pen bangke ning thelo se nili pudam ji bangke lan wer lo Ingdeng ko ano non la Hawar Festival la bangke pining anang bangke ingdeng troksi angdeng an nakililo kasi nilitung
ke pa chun ye phan bang ke jo ki pen chun ji pu si ning khelo lan wala nang tu mana ki mang pon la so hawar festival ye ki ne la so ke mang bang ke ni li tu la jitu rong thelu la pen rong plim plam area jitu osomara tu matang te lua hin punon matang te karchara hin punon matang te sport hin punon kapaching thurji la pen ansu se kapaprangon thekji je la son bilo pulote la son nilitum japon lo pote mane osomara tumta isian no les anglongon po la pen nang paprangon thek po pojo nesi nilitum la so ake mang si gigipo lan lo labang so hawar festival komentu ben la pen ni gan pharmala nilitum tenor ni bang reception do po 11 12 bang kecipati po la si la 12 Januari bang ke last lo ni pharma tangte labang so our festival long alui sarpu nang tong ko sik pon ko phaji sondoma no na mada bang nilitum bi sik pon bang ke non ke dam tangata nilitum la bojana yem sojorong par ta nang kirabun bom la si alang li phansi aluhi ke kachu phaponi phansi nilitum sik pon kijui kelang dim rong ora ta tumbin kapang chorasai kideng po lasan se karbeng long ang dang pia long ta prek jam arong along ta kelang mesen kiju kelang dim an parta lang sun hai hoisi tami pinang an dolo lasan thak si lakhain ko rapo duar bogori kaparlo dola maraben kahelo kilometer troksi diplu so arong along pen kachu koi not mate rong pen te bok het along isi kelang mesen kiju kelang adim do kedam tanga pora hutsitani pinang an atum kiju kelang atu wang bom sitani labang su kiju kelang adim lang mesen dolo bom sitami adim kangram pik benajok kiju kelang dam ji aphat akisung dokok lo laso jok rong ara tatu mathasi kedam kewang lapen kiju kelang adim hai hui mesen nang jipu mathasi labang su kiju kelang adim kapang thera sai deng ponlo labang su kiju kelang adim amen ki earpon lake diplu so rock climbing picnic place pusi amen earpon lapen labang so kiju kelang adim kapang ther pon atum mate hadak arong ara tatum pet sitami ki tekeding atum mate tourism em rites inghi lapen Karbeng Autonomous Council's EM Dr. Tuliram Rong hangatuma phansitami labang so kiju kelang adim kimisen je aphan nangklem piwek tha pusi tuning report lapen tourism em rites inghi aphansitami adimak longan nang humri igwek tha pusi hadak arong ara datum pet kachuning rita pedoko labang so diplu so rock climbing picnic place along kelang mesen na son laki lang sun lapen arlong hai hui ta project hai hui arlong sitami do lasi kijui kelang atum sitami adimak longan nang humri lote kijui kelang atum ta ningarong pikji pusi hadaka rong ara ta tumpen ningje pon tangte alang li tumpen ka ningje pon alam thile arju iksino